Aqdui daefluf ngae, gardanr coeqni, arpoeq bawni, yawdaef daef kar-euq. Aqdui daefluf ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yeqsur Kali-euq sarkir pyeufni, tiqghaq lof-aer daef daef kar-euq. Aqmeq. Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan shuif lafkhoer, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, yawdaef bidaef naeqlaf-euq, guiqlanq bifnaeq laf-euq, sheuqghae bosav naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur-eu, video heudeuq-anr tiqtiv share naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae ngaeqghae naeqlaf-eu daeqtov naeqlaf-eu, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, hawr-eu yawdaef daef ngae, mrkar sarkar-euq jeq navluf khoertav guiqlanq baw-eu lafkhoer yawdaef daef-eu uqtaf, guiqlanq za-awr Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar lafkhoer yawdaef daefnya-eu tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeufluf laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-eu. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 13 nae 15 lafkhoer tiqghaq lof-aer gui nae dzawgeuf ma. Nawmaf khoerdeuq-anr maqya ngaer ni, ngar khardaef-eu khoer-aq, nawmaf-anr janoeq naeq-eu tsaq taef-a laer noeq-eu ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-anr panmaeq laf-euq lof-aer, ghawqmyanr maqghae-aer ngaq-euq ghawrmawr heu-anr yalaejae yaf mae laer ngar siqnya ma. Ngar mirtsaq khoertav maqpar jawr ngae, nawmaf aqmyanluf khoerdeuq-anr yanoeq keuvni nymq-mr ngar laejae luf ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf ma Jarlif-anr tiqpov par gui-awr kar-eu. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 13 nae 15 mae arlawq. ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်သည် ဗျာဒိတ်ပေးတော်မူသည်အတိုင်း၊ ငါတည်းခိုရာတဲကို မကြာမမြင့်မီ ငါပြုသွားရမည်အရာကို ငါသိမှတ်၍၊ ဤတဲ၌ ရှိနေစဉ်ကာလပတ်လုံး သင်တို့ကို သတိပေး၍ နှိုးဆော်သည်ဟု ငါသဘောရှိ၏။ ထိုမှတပါး၊ ငါစုတေးသည်နောက် သင်တို့သည် ဤအရာများကို အစဉ်မှတ်မိစေခြင်းငှာ ငါကြိုးစားအားထုတ်မည်။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq nga. Beqtuvluv aqjox-aer aertaq-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq ghawrmawr, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq saeqghawv mae laer toeqmaeq luf nga lawq. Ngaq-euq ghawrmawr heu Sanqpaq Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu lof-aer ya aer nar, ngaq-euq ghawrmawr heu saeqghawv heu, ngaq-euq ghawrmawr heu tiqnan ya laejae yaf mae laer ngar siqnya ma laer aer-eu mae arlawq. Ngaq-euq ghawrmawr heu ngaq-euq saeqghawv heu-aq, ngar ghawqmyanrni maqya zmq-a laer, ghawqmyanr maqghae-aer ngar saeqghawv heu-anr nae maqngeur nar, ngaq-euq ghawrmawr heu-anr nae ya irdov mae laer Beqtuvluv aermawf-eu-aq, arnyaf-euq ghawrmawr heu-aq lawr, aqyawf-euq aqdui-euq ghaqnaq naqduq saeqghawv laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr nga taq ngeur nar, aqyawf-euq ghaqnaq naqduq saeqghawv ma laer hageuf taq-euq mae lawq. Gaq-eu nyir deuq-awr aqduimaf, aqdui-euq ghawrmawr heu yawqha-euq ghaqnaq naqduq saeqghawv ma laer hageuf taq ma lor. Tiqjo sar-aer tiqjo maqbyav-ir mirtsaq-eu shiq-anr daef daef-aer pyurshuir povpov-aer daefdzaq daefdzaq-aer daef laer noeqteq siq lor. Beqtuvluv-aq heulof-aer aertaq nga, saeqghawv pyeuf-eu ngaq-euq ghawrmawr heu-aq ghawqmyanr maqghae-aer mirtsaq-anr ngar ya laejae yaf mae. Mirtsaq-anr ngar ya byaer yaf mae. Mirtsaq-anr ngar ya byaerdzae yaf mae laer heulof-aer aertaq nga lor. Teumirnae ngar yawdaef khardaef-eu khoer nawmaf-anr bae saqtiq bif-eu ma. Nawmaf-anr janoeq jadur-eu ma laer aer-eu mae lor. Aqcawq-anr khawf saqtiq bif-eu ma. Aqcawq-anr khawf janoeq jadur-eu ma laer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf khawfni aqduimaf-euq ghawrmawr heu-aq saeqghawv lof-aer taef mae. Tiqnan-aq saeqghawv pyeuf-eu ghawrmawr heu-anr nae ya irdov mae. Ghawrmawr heumawr-aq ya laejae yaf mae. Ghawrmawr heumawr laejae yaf ngae nan, saeqghawv pyeuf-eu ghawrmawr heu laejae yaf ngae nan, mirtsaq khoertav daef yaf-eu deuq aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr duqpan gharduq yawbui bui mae. Beqtuvluv heu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr panmaeq-eu mirnae aqyawf mawrjir-euq garkawv aqyawf ngaeqtaq-euq mae. Arlawq, aqdui daefzir jir heulof mae. Awr, tsawrhaq khoerghaq shir ngaq jer laer aqdui shirbui-a jan-eu mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq-aq saeqghawv pyeuf-eu mawrkawr ghawrmawr khoer hmq nae irdov-euq mirnae mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf saeqghawv heu hmq-anr nae, ghawrmawr heu hmq-anr nae tiqnan-aq ya irdov mae. Tormar-iq, saeqghawv hmq ghawrmawr hmq-anr nae irdov ngae nan aqgeu gar ir-eu laer noeqtaq le. Mq khoertav jawrler laer laeqhmq taq maqlor. Mq khoertav jawrler-eu gharduq siqduq ghaq maqlor. Maqngeur nar siqbur lanrma ir laer laeqhmq taq le lor. Yawqha nae khar laeqhmq taq gar yawqha ya ir-eu mae. Iqnan Beqtuvluv aqyawf aqduimaf-anr ghaq bif luf-eu nga taq laer ngeur nar, mq khoertav jawrler-eu laer siqduq taq-euq deuq-anr janoeq jadur luf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Mq khoertav jawrler-eu laer maqsiqduq taq-euq deuq-anr ngaeqluf-eu dawq maqngeur nya. Teumirnae aqduimaf khawfni yawdaef khardaef-eu siq khoer, arpoeq bawni, guiqlanq bawni, Yeqsur Kali-euq sarkir dovlarni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef-eu loq nga laer Beqtuvluv nae ngaeqtaq-euq dawq-anr haw-awr nae mawrlar mir-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf yawqghaq navluf Beqtuvluv nae ngaeqtaq-euq dawq heudeuq-anr irnmq-anr nae nuima-anr keuvni noeqtaq kar-euq. Aqduimaf daefluf-eu aqduimaf ghawrmawr heu-aq, aqghae muiq taqtaq-iq doer taqtaq-iq, aqghae maqmuiq taqtaq-iq muiq taqtaq-iq, saeqghawv taef mae. Mawrkawr taef mae. Tiqnan ghawrmawr hmq nae irdov mae. Aqgeu ngeur nan tsaqlar-eu maqsiq. Aqgeu ngeur nan aqduimaf jir ya irdov-eu maqsiq. Aqduimaf ghawrmawr hmq-anr irdov-awr nae, aqduimaf ghawrmawr hmq-anr nae, saeqghawv hmq-anr nae irdov jeur-awr nae, mirtsaq khoertav daef yaf-eu deuq dawqdaq daq nae yawmuiq daq yaf ni, guiqlanq baw-eu jeq dawqdaq daq yaf ni, gardanr coeq-eu jeq dawqdaq daq yaf ni, Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf-eu jeq dawqdaq daq yaf ni, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu jeq dawqdaq daq yaf ni, khoerghaq heulof-aer maeq-eu law mae, khoerghaq heulof-aer ngaeq-eu law mae, khoerghaq heulof-aer daef-eu law mae, khoerghaq heulof-aer mr-eu law mae, khoerghaq heulof-aer janoeq jadur-eu law mae laer dawqdaq daq yaf ni, arpoeq bawni guiqlanq bawni, Yeqsur Kali-euq sarkir pyeufni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef kar-eu. Iqnan narhaq-awr nae yagaq luf-eu gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur. Aqmeq.